Lenyukela qabela ngaphaya kwe-55,000 inani labantu abosuleleke intsholongwane ye-corona kweli kungoku nje lifikelele ku-55,421 ukanti abantu abaye baphila babenale ntsholongwane bayi-31,505. Inani labantu abaphulukene nemiphefumlo yabo ngenxa yale ntsholongwane linyuke ngo-48 layokutsho ku-1,210. Inkonzo yeli yezempilo ejongene novavanyo ixelele ikomiti zezempilo epalamente ukuba yenze inkqubela ekhawuleziseni isampuli zeencindi zoluntu ezivavanyelwa intsholongwane ye-corona. Izolo lenkonzo ixelele ipalamente ukuba ziyi-63,244 isampuli ezisalindele ukuvavanywa. Elinani lehlile kakhulu nanjengoko kwiveki ezintathu ezigqithileyo belime ku-96,000. Le nkonzo yovavanyo ithi iqhuba uvavanyo lweesampuli eziyi-15,000 ngosuku, ukanti lenyukela kufikelela ku-55,421 inani labantu bosuleleke intsholongwane ye-corona kweli, ngelixa lentsholongwane isube imiphefumlo yabantu abayi-1,210.